Meitei haiba Phurup Asi Pang-Hing Hinglakpa Phurup Natte eikhoi Numit-Thagi Khongchat Ningthina Khanglaga Hinglakpa Phurup ni haina Ningthou Sanajaoba Leishemba phongdorakli wafam asing ngasi ultra sanglenda pangthokpa chaithabagi laithou thoramda mahakna phongdokhibani ultra sanglen sana konungna sinduna lebak Ningthougi pangthoktraba yadraba masil ama oiriba chaithabagi laithou thoram adu ngasi ayuk pung 9 makhairom taba adwaidagi ultra sanglen sana konungda pangthokpa hoki thoram aduda Ningthou Sanajaoba Leishemba angom Ningthou angom poireiton sana konunggi phamnaiba phamnaibi amadi miyoi kyana sarukyaki thoram aduda angom Ningthou angom poireitona chahi asige chaithaba oigadoriba Kairak Khongnang Makongdagi Yumnam Manihar Mangangda Chaithabagi Fizol Khudol Tamki Tungda Fizol Adu Hongdoklaba Matung Mamang Chehiki Chaithabaga Handak Chehiki Chaithabaga Ariba Amadi Anova Sinabagi Laithou Thoram Pangtoki Thoram Aduda Mamang Chehiki Chaithaba Khangabo Part 2 Mayai Lekaidagi Laishram Tombana Chehi Asige Chaithaba Oigadoriba Yumnam Manihar Mangangda Chaithabagi Chaisu Sinaki Tungda Ningthou Sanajaoba Leishemba Luchinduna Sana Konunggi Famnaiba Famnaibi Singna Mamang Chehigi Chaithaba Amadi Handak Chehigi Chaithabada Thauzal Amadi Khudol Potamki Tungda Sana Konunggi Laifam Lakpana Chaithabana Pangthokadaba Amadi Pangthokloidaba Singgi Matangda Wafam Kaya Phongdokhi Laigi Pangthokfam Thokpa Thoram Sing Pangthoklaba Matungda Ngasigi Chaithabagi Laithou Thoram Adu Lushinki Laithou Thoram Asiga Mari Lenina Ningthou Sanajaoba Leishemba Hai Meitei haiba Phurup Asi Ningsing Bathoktraba Matamdagi Yamna Niyom Chumna Hinglakpa Phurup Amani eikhoi Numit-Thagi Khongchat Ningthina Khanglaga Hinglakpa Phurup ni maru oina Thagi Khongchat Asi Khangna Hinglai Mahosagi oiba Fibam Sing amadi Haipal Leipalgi oiriba Fibam Asi Ningthina Yenglaga Matamgi Khongchat Asi Parakpani Masimakna Eikhoina Chairauba Numita Kum Takpa Lei Sing maru oina Khusum Lei Kombirei amadi Leiri Nachingba Katlibani Lei Sing Asina Anoba Kum Ama Lakle Haibadu Takpani Chairauba Asi Mamangaida Pana Marigi Pana Lakpa Singna Chai Ama Pairaga Magi Pana Singna Anoba Kum Hore Haina Lautuna Pangthoi Haibadagi Anoba Chahi Hoba Numit Asi Chairauba Haina Khangnaduna Lakpani Masigi Matung Tarakpada Ningthou Kyambagi Matamdagi Hauna Chai Paiduna Laubagi Mahutta Miyoi Amana Kum Ama Hore Haiduna Kum Amagi Awa Ana Pumnamang Mahakna Puragani Haibagi Wakalonda Chaithabagi Thoram Asi Pangthokpa Horakibani Matam adudagi paraga handak chehigi chaithaba sina chamnga nifuni thoi subani thoram asi mamangaidagi soiba yadaba lebak ningthougi thoram ama oiduna ngasi fawba pangthokduna lakpani haida mahakna makhata ki Ningthou kyambagi matam se hal hana dumaina chaithaba je hogi kanana hogi hai matam hiang loi hanjaba adu hiang loi masi poirei cha haina su hai hariba sigumba ipu asni hal hana mana chaithabi thoram se hogi Mangondagi paragani ngasi eikhoi ngam maniha kara khongnang makhong mana ngasi thabiri bise masagi hiang loi hanjabadu dagi lauraga masing thirakpada marakta amta tatponte ko thirakpa sida ngasi ga di sangwaga nifuga nithoi ko subani aduna saliba sigi sahi se hayemuki ngasi nong palma sida na sajibuki mathangi eikhoi kai haitare lamtagi thasi bokse mana puba kumoidoin aduna eikhona Apok loan natraga migu loan to kuthi hana to iba matam sida mathakta kamaine gade hai matamda koigi yumnam manihagi kum mani igene asmana standard ami aduna kumse mana masida mana koigi mapuda ningjaraga leibak sigi lakada wana tagada phataba punamakse mana ngakpagi adugumba koigi thoromni Miyamda Chairauba Yaifa Paujal Pidaduna Ningthou Sanajaoba Leishemba Makatana Hai Chairaubana Lakpada Lebak Asi Tangdu Leitana Leiminariba Yelho Missing Nungsi Chanana Amadi Eikhoi Tunglam Chat Ama Mayik Singna Lehona Bataibang Mapuda Thoni Zari Loinana Ngasi Haiba Numit Asidagi Horaga Lebak Asida Patanungda Toktaba Oirasanu Haina Mahat Makata Ki Koigi leibak se hojik sen habda irang se amagi mathangda ama koigi sumna khaki nomai kamna mi hana buduna taw ko kilan me amma sudum la I hoji se hojiki atuna mayam se na sum khanja bada aina su ai taimu mapuda aduga sita leiba bido ibendo snu se nizari se amutang leibak se koigi tangdu leitana
aduga leiminariba eikhoi yelhomi singse nungsi chanana aduga eikhoi gi tunglam chatse yamna mayek sengba arangba tunglam chat amakha pibinaba ai taibong mapung famda nijari aduga ireicha khudingmaki mafamda su ngasi haibisdagi hauraga afaba yai phaba aduga tangdu leitaba adu awana leiramba mayamse mapu mana eikhoi gi pubigidana adagi thangnaba leibak singda hauji akiba se yuar habagi karigi Thailand da Myanmar daga thoiko sigumba awana eikhoi na ngakpa ngamoidaba kanma ngamoidaba sigumba ga se eikhoi leibak se lahan bidaba adu amutang waru mayamse phukatlaga amutang eikhoi nuaina hingba dugumba sahi ma pinabiu haidana ai taimo puda nijai